Nòmber ta Josephine Dirks, mi ta trahadó sosial na Departamento di Asuntu Sosial i awe tardi mi ta ei pa trese un mensahe pa henter e pueblo. Pakiko? Pasobra nos sa ku aktualmente nos ta pasando den un situashon nada agradabel, pero si nos ta ei pa boso, nos di Departamento di Asuntu Sosial, i konhuntamente nos kier a bisa boso awe ku keda trankil. Esei ta e promé stèp pa bo keda trankilo. Kiko hopi biaha hopi hende ta bisa ku kiko mi por hasi den e tempu aki? Loke ku bo por hasi ta bo por wak rònt di bo, wak tur bo sernan, wak si tur hende ta oké i esei ta konserní tambe bo bisiñanan. Wak si tin algun hende grandi ku bo sa ku ta biba den besindat di bo, wak si e ta oké, wak si bo tin un par di dia ku bo no a wak-e, si bo tin su number di telefon, yam'ele òf si bo tin su whatsapp bo por. Dunele un un mandele un WhatsApp message. Esei ta hopi importante. Si bo sa ku bo tin bisiñanan, bijvoorbeeld mama òf tatanan soltero ku nan yunanan so na kas, tambe wak si tur kos ta bon ku nan. Manda nan un mensahe òf si no, nos sa ku ta importante pa nele distansia e momento aki, ke men nos no ta bisa bo ku bo tin ku bai Serka nan, pero di distansia. Bo por para pafó di bo outo i bo por kumindá nan, saludá nan, wak si tur kos ta oké. Esei ta hopi importante. Si bo sa ku tin hendenan grandi den bo bario tambe, gewoon wak si nan ta oké. E e motibu di esaki ta pasobra ku nos mester ta uní ku otro. Uní pasobra kiko nos mester awor aki nan ta? Nos mester sinti ku, ya, naturalmente nos no por papia ku otro personalmente, pero nos por, nos mester por sinti si ku nos tin hende rònt di nos. I esei hopi hende tin falta di dje awor aki nan. Ke men si bo bo tin, bo por bo por tei komo un orea pa e persona, esaki lo yuda hopi den e temporada aki. Ke men skuch'ele, skuch'ele, papia kuné un rato. Si abo den bo bario bo a bo a Bo a ripará ku tin kosnan andando pa kual ku por ta un hende mester di ayudo òf bo a ripará ku por ta nan mester ayudo ku kuminda òf kosnan asina, abo tambe por tei pa brinda sosten na esaki. Semper i kuando bo por Bo por bo por manda e persona na e instansianan konserní, kual ta anos tambe, i tambe kiko bo por hasi tambe bo por tèip'el. E idea ta pa bo tèipa e persona, pasobra den e momentonan aki e persona kier sinti ku tin un hende p'e. Pasobra naturalmente nos no tin kontakto personal, des e ora i nana e persona por sintiel ke ta su so, pero si e sa ku bo tèip'el i ku abo tambe boso por tin un bon komunikashon ku otro, esei lo yuda hopi den e temporada aki. Kiko e mas importante ta awoki nana pa nos ta uní ku otro. Nos mester ta uní ku otro, nos por tei pa otro. Esei e persona tin ku ègt sinti. I hasiendo esaki i nana bo ta hasiendo un bon, un bo ta yudando hopi bon durante di e proseso aki. Si den kaso ku abo ta nota ku bo bisiña mester di algun ayudo òf ku bo bisiña a komentá bo ku e no tin komestibel aktualmente, dus e no tin kuminda, semper bo por Sugerí bo bisiña tambe ku e por aserká Departamento di Asunto Sosial pa asina e wòrdu yudá pa ku esaki. Òf si bo ta bo ta nota ku esaki ta un tiki difísil pa bo bisiña, e ori abo tambe por hasi esaki na nos numbernan, 528 11 00, 528 11 20, 528 11 30. E orinanan no un di nos lo ta. Lo yuda bo sigur ku esaki teniendo tur e informashon, tumando tur e informashon pa asina i nada nos por tuma esaki i hasi un yamada telefóniko ku bo bisiña.